Philippi-te a lian 2. Khrist tawh note kigawmna hangin kihanthawnna khatpeuh na neih uh a, a itna panin kihehnepna khatpeuh na neih uh a, Kha tawh kipawlna khatpeuh na neih uh a, kikhuatuahna le kilainatna khatpeuh na neih uh leh lungsim kibangin om a, itna kibang neihin lungsim le tupna kikhatin na omna uh tawh ka lungnopna na kimsak un. Huaihamna le kihihsakna tawh bangmah hih loin kiniamkhiatin no sangin midangte a hoihzaw-in na ngaihsun un. Note khempeuh in no angsung ding bek khual loin midangte angsung ding zong na khualsak ciat un. Note in Khrist Jesu lungsim bang na nei un. Amah Pasian pian ngei taktak hi napi, Pasian tawh kikima om ding khiatlahna a letcip ding ngaihsun loin, bangmah kihisak loin nasem pian ngei tektek hong nei a, mihing tawh hong kibangzaw hi. Mihing mel taktak hong pua a, amah le amah kiniamkhiatin singlamteh tungah a sih dongin thu a mang tazen hi. Tua ahih manin Pasian in amah a sangpen munah tawisang a, min khempeuh sanga min tungnungzaw pia-in, tua Jesu minah vantung, leitung le leinuai-a om khempeuh khukdinin, lei peuhmah in Jesu Khrist Topa hi, ci-in pulak dinga, Pa Pasian minthanna ahi ding hi. Tua ahih manin kong it lawmte aw, thu na man densa bangun ka om sung bek hi lo, ka om loh sungin zong ka thu hong mangzaw-in, lau kawm ling kawmin note hotkhiatna na semkhia den un. Ahang in a hoih ama deihna bang a deih ding le a sem dingin note sunga a sempa Pasian ahi hi. Na khempeuh phun lo sel loin sem un. A lungsim kawi le lungsim mawk khang mite lakah no Pasian tate mawh nei lo, kawkbang lo, siangtho-in khuavak nuai-a aksite bangin na tan theih nadingun nuntakna thu na letkip uh tawh kizui-in ka taina le ka nasepna a mawkna hi lo hi cih Khrist ni-a ka kisialh nading ahi hi. Ahi zongin note upna pana piang kithoihna le nasepna tungah dawn thei-a biakna bangin biakna-in kei hong kisungkhia taleh note khempeuh tawh nuamin ka lungdam khawm veve hi. Tua mah bangin note zong nuamin kei tawh na lungdam khawm ding uh hi. Note thu ka zak ciangin kei zong ka kipak theih nadingin a sawt loin note kiangah Timote kong sawl pah ding. Topa Jesu sungah ka lamen hi. Note hoih nadinga hong khual taktak ding amah lo midang ka nei kei hi. Ahang in mi khempeuh in Jesu Khrist khual loin amau angsung bek a khual uh hi. Ahi zongin tapa in a pa tawh a sepkhawm bangin Timote in kei tawh lungdamna thu a sepkhawmna ah amah le amah in a omzia a kilangsak hi cih na thei uh hi. Tua ahih manin kei tunga a piang ding thu a kitel phetin amah kong sawl pah ding ka lamen hi. Kei mahmah zong kong pai pah ding Topa sungah ka muang ngam hi. Ahi hangin ka sanggampa, ka naseppihpa le ka galkappih le note thupuakpa zong ahi ka kisapna teng hong huh dinga nong sawlpa uh Epafroditas note kianga kong sawlkik ding kisam ka sa hi. Ahang in na zaksa bangun amah cina a note khempeuh hong ngai-in a lungdong hi. Amah cina takpi-a a si dektak hi. Ahi zongin Pasian in amah bek hi loin kei zong hong lainat a, dahna a kisuang sawnin hong tuaksak kei hi. Tua ahih manin note in amah na muh uh ciangin na nuam theih nading uh le keimah zong ka lunghihmawhna a tawmtuam nadingin amah kong paisak ding ka lawp zawsan hi. Topa sungah nuamna lianpi tawh amah na muak unla, amah bang mite na pahtawi un. Bang hang hiam cih leh note in kei nong huh theih lohte uh hong huh dingin a nuntakna khamin Khrist na semin a si dektak hi.